So o ka re Bishop Zondo o sebetsa ka moya wa bongaka ke gola ke kgetlo sa bobedi kapa sa boraro go ba tsa potso wa loya ntate motho yo wa loya o sebetsa ka meya. Now ke ne ke batla go tlela morago hanyane fela a o skabo kilare le morutimali ya ba re ka ra Rivers of Living Waters hona le meme ya batho ba shweleng ha re tsebe mohlomong tla ba ho etsaetseng ka mona mara ka mona ra utlwa o skabo yena a re a butwa o sebetsa ka batho bano ba jwalo a ba bea tabeng we hlokolosi haholo are le abutu high self o teng ka mo ebe o tloa a sebedisa batho bano ka tsela e jwang molemong wa eng o isietswe ntwena le yena jwale yena ya kopana le hore ke tlhalentlhajana a yeketsa a itsamaela o isietswe ntwena hopola hore ke ile ka re ho wena Bishop Zondo o tshwere sekhwama sa ditaola ho yena empa hona le lenaka le neng le tlamea ebe le teng ka hara mokotlana ono wa ditaola jwale o tsietsing ha nepe hantle gona lenaka leo le setse le mang ka hara lelapa o teng motho a le tshwereng jwale yena o a tsamaya o sebetsa ka dintho tsena hobane hopola hore lenaka leno ke lenaka la lelapa. Okay. Ngwana ye mong le mong ya fitlang ka hara lelapa o a phatsuwa mme ho sebediswa lenaka leno. Jwale ntho yeno ka bo yona ha se ntho e re ke ra reng lelapa le na le matla kapa tribe e nngwe le nngwe e na le matla. Culture ya hao ke culture ya hao ha ona motho a ka o tsekisetsang yona ha fela o e sebedisa bakeng sa lelapa la hao ke ntho ya lelapa e fosahala ha o e sebedisa bathong ba bang haholo ebile ha e ba thothofatsa kapa e ba bolaya. Ho tjenana mabotjho hona le batho ba bolawang mahlong a rona empa batho bana ba sa shwa ba nkuwe mme ba nketswe sebakeng se itseng ba sebediswa e le makgoba a seo se tlabeng ba diplowe hore ba lo se sebetsa. Mme batho bao ha ba se ba bankile ba ba matla semoyeng ho feta rona batho ba ntseng ba phela hobane ntho engwe le ngwe e ba e sebedisetswang ha ke ya moya. Jalo ka sethotsela ke ne ke qeta ho bua ka sethotsela motho eno a ka tla ha no kena ka monyako jalo ka rona bula kena o aparoletsa fela le boteng mona o tla mmona sa le ka tlung a be a tswa hape nke ntho a inkang ntho engwe nga tlo e thasha e tlo penetrate le yona jalo fela e aparelwa ke matlano a tlabeng a sebedisa. Jale ke boloi bo jale ha o le clearance mane ne se ida ka hlalosa kare hona le thabanyana mono mahae mono matswapo mono no mo ho tletseng ka dithotsela mono ha o atamela sebakeng seno batho bana wa ba bona but ha ono ba bona motshehare o ba bona bosiu o khona o notice hore ho jahe ba bang se ba moreile haholo ditshobotsi se di fetile di le jwang but o khona ho ba bona hore yani ke mabotjho motho ha mo tseba wa mo tseba see but ba fapanyeditswe ba bang ba pongwe maleme ba sa khona ho bua dintho tseo tse jwalo di kelello di tshwara hole ha di tshware mona mo rona re leng teng ke dikarolo tseo tse jwalo tse ba di etsang batho. Jale batho ba batla ba le tsietsing e kgolo hore batho ba bangata be rona re nahana hore ba hlokahetse lefu le re reng ke la modimo
hobane motho ha itshwelletse fela a natural death re ke lefu la modimo but ha o jwalo batho ba ngata ba nkuwe. So o ka re Bishop Zondo o sebetsa ka moya wa bongaka ke gola dikgatlo sa bobedi kapa sa boraro go ba za potse wa loya ntate motho yo wa loya o sebetsa ka meya ha o twa motho o sebetsa ka meya o sebetsa ka di-spirits ka sekgowa kore ke ntho ya o futla utlwang go motho a sebetsang ka di-spirits ke motho a jwang. Di teng dingaka tse sebetsang ka meya. Now ke ne ke batla go khutlela morago hanyane fela Auskabo Kilare le Morutimali ya ba re ka ra Rivers of Living Waters hona le meme ya batho ba shweleng ha ba baloi ba nkutlwa mo bateng khale ke le ka ho challenge abaloi che bao ba neng ba le teng ba ne ba ikutlwa ho tlampa ha ke bone ho lekane hobane program ena ha e fitla tabeng ya baloi e qalang hore batho ba utlwisise hobane ke dumela go ntho tsena di feletswe ke nako ba bona le bona baloi mo balenteng hore tse ding tsa dintho ha di sa etsahala ho latella ka mokgoba tsebang ka teng. Jwale thapedi ya ka ke ya hore rona ka radio Kgotjheletsane re na le platform bakeng sa baloi ba tlileng ba re bona ba loya strong e se motho a nkang chance ke batle motho a nkang chance a re yena mangola moruta eng wa se be jwang ha ba jwang gore batho ba reng re bola motho hona jwale tjena na re le mole kapa re a monka ba bang ba ikutlwa hore ba kgathetse bona ke tabena ya boloi ke re tlotla re bua tabena ya boloi re pholose bana ba modimo ka ha taba tsena ke ipotsa ona le mme mong a kileng a re honna ai now a tseba ha ke sheba baruti ba ile ke ngaka mmeo a ba re ha ke sheba baruti ba sebetsa ka bomakhosi tlhaloso eo e bolela eng e bile wena maikutlo ha o ke a fe mo ka dumellana le mmeo batho ba moya ba bona go sa natswe hore na ke mo profeta ke mongake hona le moya o nono o teng ho bona wa hore ba bone jwale ka baka la hore moyeng mona ke mekgahlelo ka mekgahlelo o bona tsela ye nono a tsebang le yena hore motho ena ke moruti ebile ke moruti wa pholoso empa moruti yo o sebetsa jwalo ka nna ke le mongaka motho mong a kare kapa o sebetsa jwalo hey ntate Mokoto mara nna ha ke ile mono mo profituang motho ena o nepa o bua ditaba tsa ka tse phelang gore o bua ntho e tsahalang ka nna o ska lahleha mabotjho o kope o moyo halalelang o thuse hore o no hopoletse di moruti mmali nna le mona a o bontsha hore re khona ho nyolla ba heno mme ba heno ba tla re fa ditaba tse le nnete ba ka ke ba o profeta lesano empa ha se moyo halalelang o profetwa ka bonue hobane ho tsusitswe ba bang ba heno ba tlotlang ba botswa re motho ele a motseba ba re yena re a motseba ke ngwana rona ke mabotjho mme re motseba tjena le tjena ana mabotjho o a kula o tshwere keng hona mo no go badimo bane ba heno ba baloi ba nyu e mong wa nyolo wa hore o tshwere ke nna hobane o hana o phethela sena se ke batlang a se phethele Yo taba ba bere o tla tshebeletso now ke na taba mona o bontsha taba yengwe monana ka ho bua ka bo profeta bona ba hore every Sunday wa prophet dua ntate mo profeta wa mataka prophet go sa tsatsa la ha tsaka go fa tsatsa ke bo profeta now
ke nna ona ke moprofeta kapa ke na le kereke ke a profeta ke na le dintho tse itseng tse tshwarehang ke a o profeta qeta se bile ke re mara o lokise ntho eno nka metsi ke yana nka ole ke yana nka swasho ke yana nka eng ke sena mona mme ke tsamaya ke ntse tšhelete ho ya mono re ka ntho thola ntho tseno ma ke tloa ke a feng mo ko hona mo batho ba tlamehang ho tseba selekano hore na selekane se sebetsa jwang. Moya wona o sa halaleleng le baloi ke ka ho ke neng ke bontsha hore bana ha ba fihla ba tlang ba fupere dineo tsa moya ba channel ba sesetswa hore ha ba hola ba recruit mme ha ba hana hobane se ba kentswe ditlhaka tseo ebe ba sukudisa ka ditlhaka tseno hore maphelo a bona a ferekane hore ba qetelle ba inehetse tlasa puso yena ya moya wa bofifi.